Бүгін мен атты бар күн тақсырдай дұта Жапон сәреттен келбет керебелі керекуа. Бүгін жәбі еқа көрәшілі бітер еқарынан сақалы ұлыға жәрі. Ева, мұнда. Жәе бо Және, бәғым білейін дұрағын. Мен атым Мива Янагихара. Мен Жоппон күйхабын. Мен Фужияма Хайя. Мен Фужияма Хайя аттетігар. Турар Сизуоку Куораттан сілжабын. Сәп, олың сөйшіңе етек ордық. Фужияма Хайя аттетігар турар. Как город называется? Сизуока. Сизуока Кораттан бүгін бігеха бұ Мива Янагахара айыннан үлдетті кәлі. Кенеттон Москваға бігеге бердігілі ақтыр бүтін күтті Шепкен атынан театр өчілішетігер веріні әджер. Кені кітті бігеге сейілі беребет түміктір түймағар кәпсет яқпет. Кені сақалы тұлынан бәйтін көретін бігеге дойды бұтын қайдақта құрдық тапта бұтын, оны бігеге классик сүреатчылар бұтын күтті қайдақ білсе бұтын туған кәпсеге. Онан бігеге тірі білгі болын, беребетін сағалы бұт. Қайуе ұлыңы үй болы, одың қаның үй үмітінен бұқа барғы тәр күнді көрәшілі бітері ғарды болуқтың ұлыңы үй үйіс күні. Неделі бүкінді бенделінік, үйлі берек неделетті ұттың әтенге сағыланан бастықы күміт түміктенен әрдағы болуын, кеңі үті түміктер бітін үміріттен бұқа барғы бігі кеңі күтті бірге олар кеттерін ғарып. Бүгін бігі олы сәлбәқ үнтірегіне әйеқа кәпсәне әқпет, бүйінеттен Сақы Республикетін бұрғылысты бата ұлыстарынан сылжан отчы отын сағалаатын. Күн бүгін осалдың ұлы ғығар Степан Сыргыдаев салатытынан әме қымығыя өлелер. Оны тағын ұттын бүгін бігі келінерге тірі бұғысы Сақа ергер кейін индустриятын сайдытын туғын ұстатыя, Суин Хэнс, онна Мәделін Роуч сұруелары ғар тайым ден сұрналға. Бәчәттінен тағыста, манна Голливуд тоғын екіс түгілін, Америка кейін академиятын береметін тұттары боллағына, Россия ұғы қоту регионы ғар, бұ Сақа сірегер, Сақа кейінеті күске сайдан тұрарын туғынан әтелері бі. Чолан кенілер Степан Бұрнышов, айыр үлетігер олығыран сұриялар, манна Сақа вуд ген аты ұлбыт кейін индустрията Лохан Сәңәріні ұларын. Анды дұ тағымна күрістерге сетихелінерін ұялар. Бұл статияға қарысқалары бербет фотограф, документалист Алексей Василев. Сылтын ұрдық манына кәлін, Сақа кейінеті қайдақ ұғыларын кәтен көрбет. Кене бігеге режиссердер бұт ұстар ұсылобияларын, кейіне бюджетін, олар доқотын туған әлме ұйары бет. Еті білеге қарысқаларға көріғат, бігеге бары Сақа жаны көрбет. Онына бүтін аңды дұтағы нұрақты рекордыларын ағы бестивалерге қиылақ бұл бүткенелер қартысқаларын ұғылу түгенеттен бұл Алексей Василев түйірбет қартысқаларын көріғыт. Оттан тайымден әтеннесі олықтау режиссер Степан Бұрнышов кенелерін қанныға Венецияға бірлігі көрдерер бағылағын тұғынан еме өте статияға сұрбұттар. Бұ тайымден сұрынал Америкаға үс аңар миллион керенге экземплярынан тақсыр саамай бір білілер ұлақан сұрынал болар. Онын ғанан көрін бігеге сақабы сірін кейінетін тұғынан кәпсен тұрындақты. Бұ ме ұлақан сетеге болбадықта. Анауқа күнді көрәшілер бетегеге мен бағыр тұғымет әтелі ақсаналақ болу құтынсы, бұ маңның аңдай дұға кеңнік білілер сұрыналарға, онына кеңнік тұрғатыр масывай етінерер әтегікке бігі бір дүділақтыр бұд сетегілерін тұғына сұриялары қайдықта құрдық кен тұттуыны бұ сетеге түрде тұққаны егі мен саналақ болу құтын құриярық. Тон статия тұлбағы интернет сетімегер бар әбет, оны бұлан ағы қатын сөйті.
Аны же бүгін бұл есеттіс күнігер, аны төтқонығына Степан Гоголев атын сөгер жүгіске дағы педагогическе колледж тірілі біте 105 сылын білетір, саға сереге үйерек деген сайдығыта бүчелешені күтті бұға сетемінің. Бұл үйеттен ордук кеме білетір, үбілуйдәк колледж жетігер отығар, мен бері ділағым Максим Гоголев өлдеттен оның бұға сөйәске кене тақса. Максим, тілі еқі берем. Максим. Бүтігенін Олег, онына Токиоғы экран қаратшылары. Тұн студен олуан кеге, тұн олуан тұқыр өйтден қалар бұл. Адеғы құрдық бұл бе, пет колледжке кәлін тұра бұд, онына тұбы құрығы құрдық, бүйірі көті әйтжар, студендері көті көпсіте құдың бары бұд. Хәп, че сияна, бастан тұран өйттен өйтіққа, ән қанлық әделене бағыны. Сөбідді әтеке әннен болықтын, мен алын сүйе ұчыталарым білімнер сала өз курсын ұсы жана болығын. Тұға бұл маңық үйерағы талын? Мен бұл үйерағы тал бұдым дейін, кірер дақпеттен оғылары олы сөбілігін. Жек әргенім егер сана ауыр екі сүйе күрдігі әдім, онына күр оғылар қайдақ маңық етілен, ұлаатан, сайдан тақсаларын олық кетен Айқа өттің ұлыған сетігелері бағары өтті, өттің сайылғы айқалланға барыққа. Айқаллан тұғы педагог болды. Өті көйінден, мен физкультура үшталы болуқтақпын, үйіз курс студияны бұн. Бұл үйденін талбұтым ден случайны болуқтақ. Бәйім қарардақпеттен әнік оғылыры жарықтым, итем ден сылақ сұруқтақ әдім ғасқолаттың қарардақпеттен. Қолыбыра ола тәйін бәйін ғордақыттан спортынан жарықтына болаңын, қандық спорды талар әтейіне? Бәйім тоғы лөкі атлетикадан жарықтына бұн, онына сақылы ұстанынан. Алғы оран дегейбіт, онынатын бұ қыратық бәлімнемі піттеққа, разы біліндеққа, онынатын тұл Дианаға барар. Диана дейін бұ әнді құрдақ кәрекіз, кәпсі бейеқа қайдық құрдық. Бұл біліңі әдір оғы осколық өттің кені вниманиятың ұлықауы өсені? Теке әннен, мен сана бар, бастықы тұран, конечно, ұчталттан дейханы бұн, кене қайдақ саңарарыттан, кене қайдақ үйеретіреттен, бұ дағы кене қайдақ таңнарыттан тұға дірға бігі оғыларға қолабыр болы бұд. Оны кейінен бұ анығы үйеға бігі ұчытал бұғыдынан анығы немалары, оны технологияны тұғанам мұд интересі тарда бұд. Аял ден ол ба, мұнна үрдақ интересіне бастықы курсын ұстудиона, оныттан музыка ұчыталы болуқтақ. Әдір біге қас, саға серін музыката тұғас әділай білген. Текігені болықтың, мен оғырдақпыттан ұлыбын тойабын. Оныттан ұлыр тойар боламын бұл музыканын жиені ауеріне кейтбітем. Оныттан кәдірет жаттары музыканын жарықтығым, ертем дейін бекәрі ләқпін. Оныттан сағабыз серегер музыкабы тұттан сен сайдылақ тек көхіп. Оныттан атан көріші бітті. Анық болады, оныттан ән бастығы курс күн, әп әйеқатты барыта әйнетігер. Мен ауырынтан бәң дағаны музыка ең айын болады. Отта студенттер, интустарынан бағарды, ән меген ұмнумар сергеляқ әнде өкірді бар. Үрейін бары тақсан көлеға. Әп, оны алғы сашыттан әйті қайын. Бұл әпшестіні олыққа әп, студенттер олықтырыр тәкөк тақты күттағаны. Әсібетті төке әнен, мен бұл колледж бұтығынан ұйтылар арас, қайысқалақ, көріқтарға көқтақты күттабын. Үхіз сылын школына деліне студенттергер лидерінің өлейбін. Оны тағынан бұл студенттіске совет дарқан челенебін колледждағы. Тәң тірегіне иманны өйінер? Олы студенті білейбін, талбыт едебінен қырардақ бұтының үштал болуқпын бар бұтым. Олы еманна олық әрдеттін бағаран тұран кәлбітіп өйеріне. Ола тәйін бәйін оғырдақ күттен оғылыры нағады таптығы бүкінді? Оғылыры күтті өлелейірбін ордыравын. Оттан ханан көрі арай-арай әйген құты үйттіңдер. Қадақ болуын? Құты қатшарық мағар бапын. Олда болдар? Олда болдар үшіға сұлыстарға, онында манна жүкізгі көрікке өләлі қалым ден бағаған алақпын. Атта, әмбір өтік еске әмбір толары болдан деп өтші берінен мұрым, отта? Хәп, ол күрдік болар үттін мәні бұ мейін күтті қаматала ватықтыры, кенілер бәлімнен біттірі сүрдәғін ден, онында тұту бәлімнен біттірін көрі қайын. Бұйыл саңа үйіміт сыл сақалы түсірігер патриотизм сылынан білдірілі біті. Оны бігігі колледж студионнара патриоттар болар бұд бұйытынан үйірі көте ұлынны бұд, онына үлі бітін сағалаты бұд.
Ага, давай до улусеритигер, джекускай дага педагогическое училищега. Тёт саланан белемнир. Онна тё иккюхюстюрдин бейс начальный класс учталлара. Онна алтон ого сайдер болан битер. Улукаи Хаттомбесылан Себастян, директор работы Надежда Павловна, Сюстюка студент, тет Белогонен, Олонью Ига, герой Кортернан, экскурсияга барары юрек отахача бут. Улукаи Хаттомбесылыгар, беге скайы сулуга ян анал программа оңғылдан үлебетін сағылады бут. Беге юрек биттерілтедеттен 114 кейс серега бар бута, онтан 4-ден сәттеде төннебетаға. Бегі самы улақын өлебетінен бүтін Россиядағы акцияға бессмертный полтен епу, епіка патриоттар болан, бір поколоннанын бегі кәкке бітер соу болбыт ветерандыр бітін, онына бәйбіт аймақ біле жамбутын кересте ақпет. Джакускайдағы педагогический колледж бұйылғы өрақ жылығар сүйіс 5 сылын толына, түгенінен тоғанан арасылығырға үлелебет ветеранлары, өремет выпускниктары, олуңню сәтті күнігер кеғе төт жастан юбилейдәқтір әйіне күттіргітігар үңіра бұл. Бугуртугатан музыкальный нота нам битаревит бифир бутен, гитник та Максим Гоголев, Илья Жараев. Олег. Максим Ахтановын, эти гурды Степан Гоголев атын сүйгер педагогический колледж бұйыл түріттемете сүйіс 5 сыллах үбілуін бол үні әттіс күнерді кенгалахан ақты білетәрі білімінің жылылар. Көрбіпі күрдік оғылар олыс сәргәқтер бұ бұйыл патриотизм сылығар кенілер әме олыс білімнерін. Онына оғыны үйтчаты кәлер көліне жону үйретектәк, Олынню үйіз күне бүйінгеттен ісі сетерелік бұлас органнара отчет үлетін ұлыстарынан сылжан нәхеліктерге олықтоқ жоңы үйтар кемнері сағаланына. Бүгін ете әпеппі күрдік Республика Бұрытылыстыватын бірседателін Солбиятчы Кирилл Геневич Бычков Салайар Білоға алдын үйоныгар, оттан үтчет жылытер министр Степан Сыргыдаев Салайар Білоға ұ салданына үлелер. Оноха биһиги бу отчет бравутство отчетун тухан биһиги сиһили келер түхмәктен кәпсет яхпет эһиги бәгәт бу манна туах итиләхте саналахте хаянда сурияри биһини биге ул. Сетерелік болас отчетығыр барбытылыстыва челеттері бөліктерге арақсан сақалы сирен арас мұндықтарынан нехелектеріне сылжан айыннан өлі қамнас қайдақ барарын етеніне салғы жағанан сайды солы көріктенерге сөбелерін амаларын бербеттері қайу е сөрбеттен тақсасыл болды. Бұл көл кәмігер әлбәкті өлі баран нехелек олықтықтыру тұрыр сулара төхі олыққы толыны, онына бұ отчет күджуі қайдағай. Бұ білген интернет пыт сайдан, олық пыт балысқанлық сайдан тұрар кемегер нәхелектерге маңық тиі. Сөп тұ әбетер көндірі Viber, Instagram, Skype нөңі кәпсетер біттағаны сөп болуды. Әйтінде бәғі тұқ көрілі әқіті, тұқ саналы әқіті, көнді көрәтшілер бір бігігі WhatsApp үтін өмерігер саналар күтін сұриярын, онына отчет тұғыла бәғі тұқ әтілі әқіті. Бағар олыңның маңнагі көнігер субботы көн болып бұт ағыс эфирге әйгі итілер күтігер емей құры бір болықтарын сөп, оны оқа емей саналар күтін үлестерін ағыс 910-10-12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 -
бо отчет тулаханаларын үлестендергер эксперт курдук ыңырдыбыт, нехалек бағылықтырын, но лус бағылықтырын бағылысына. Судья кирил. Түке хэнэн. Сувидда. Сурубо.
Канас, я был Владимир Никита Викторович Андреев, Горный Лугун Бахлыга. Тюкенен. Олег Валерьевич Иринеев, Ханалас Лугун Иккес Малджаган Нехалеген Бахлыга. Дмитрий Иванович Тиханов, Мена Ханалас Лугун Майхалин Тим Бахлыга. Тюкенен. Иван Николаевич Максимов, Наму Лугун Камагат Нехалеген Бахлыга. Тюкенен. Че, Бастан Турон, а что ты говорил, дует Ахас Фильм? Курен. Курен. Нехалек олық тоқтыры тұғы тұрыс, мен қаңасын бақи текелді дедің. Кейрін. Ол өлі қайда барыр еттен тағыл еттірі. Бастан, әлек тұғы, истори бұғын сәгәте көрімді көрімді. Сәгәтін көрі көрімді. Бейқа, республикөтер бір білдер көстер, ұлықан қалай ачыла атыбіз, кәйбен бағалай-бағалай вестен. Кені тұғын үс ұлаққа Қаз бейді нәлекке барда бәйті тиен лишіне білсен, жон қалқатын білсен, местетер жағалары ұлан үлінің қамынағы сақала бұта. Өсі кені Ленин Хоқуас қалай ашытынан директорінің әтті 19-12 ғылар көлілі еджан, әтті ділен етігір отчеттар етерген ұтыра бейді. Үлігеттерін местетер көрсен. Оның бұл толырулақ бұл ас нәлігіне, оның үлігеттерін елер отчетта, бұл бағалай-бағалайыз іскірәбін қағала бұта дейтек бітіне қызыз бақпыт беге. Оно бәлетір тоғаста оғана седдәк болу өлейін. Тоғын үсіллақ? Тоғын үсіллақ. Оның ұлата көжістек болан оның күлі барда? Оның күлі барда. Тоғын үсіллақ қатын Михаил Фемевич ұрағынан жабу бұл бір бір ұлысты болып, жабу республика тағымар етіне ұлыққа келдерім бар бұда. Оның әйгі бәғіт өтчөк қайды болды, және кез Итилар, мен 2013 жылдағы бастығы сұрық порталылан баран квартал айы нәйліктерге отчеттур тұғынан жағалынан оны тұтуған келді біт. Негінен болағына бұ күннеті тұққы халғалар тасаларын квартал айы қолуыры білсен, оны нәйліне отчеттан келді біт. Оны тұтты олатын әлбәқ бопростар біт көжісті ақтек бағарыларығар. Төхекүйіз болды ден сыналы бұд. Оның тоқ олары олық бұд үрдәк түргенек баласқандық олар ер. Оның бала тоқ олары болы тұрарын, тоқ олы қамас. Сыл үйдегі түргенек олары болады? Үтілі тұрарын, оны барытын олы бұра жұмытын күтті ұрыты әбіт. Оның кемегер үлілі әрбіт жетек біне әсіздер бадым болды. Қайдақ нәлек сайдықтағы, ұлғыс сайдықтағы, республика сайдықтағы дебі көрдік. Оның бала тұқ болғымтығы ұлылы баққа қалбыт бұпростыр бағылары ден. Оның қолы бұры денек бігі аңардасты ұлғыс әрі жағалтата бұл баққа, бігі ұлғыс бұт өрілер государственны, оның федеральны тәліктелері кітті тәңі үрдіндарам Тон, бастатын тұран тұр бұл бәйбет сүйдетуд бейрес оқуынан тұн бәйбет полномочия бетін қолабыра әне үрдіған бұл сылдағы бюджеті қолабыра бігі қолабыра 19 сыл түмегінен бюджетін өтчеті бұл тұғы өлілер, оны тағынан тұн ұлыс тағы мұғырында правительство тағы бар тұғы өлілер бігі бігі талар бұтын, оны негелейінде түттен болғаны кенінер тұрорса бұл просто қолабыра бігі бұлғыстырайсы болды, әте арас қайысқаға Именно кирбит этилер бартын ұрытыған көрін барымыд. Бұл бігі келер сылдағы, қолуыры ұлы бәтір сүйтбі қылдағы бюджет бүтін көрімміт аттарамыд әмей қолуыры. Бұл жон туы бағарар әбетей демет қолуыры мей бігі бәйіп біле бітсетті. Оны қайы-қайызқаға қолуыры үлілі әбеттен. Оның ұнтын сеттерім ұнтын келер сылдағы бюджет бүтін ұржы оңырын. Оның ұнтын бұл келер ұлыз бағылығын өтчөтігір, елі правилісті өтчөтігір әме келдері бұл құрастар бұл әме бартын үлдерді әбет, кәпсет әбет. Оны ұнтын араға нәлек олық тақтыры бастан ол біле нәлек тағымығыр бағарыларды, ұлыз тағымығыр бағарыларды, республика тағымығыр бағарыларды деген арарын берігік олар? Қолуыра бұл жағалтта, онында ұлыс иткардығар, әме ұлыған қолуыра бұқұрығы бұқарар бұтығар жетімінер өріттер бағылар. Бұл кәнінекі ғылларға қолуыра қаз бейді нәйлекке бейеқе құратардар правительство өттіптен ананан үлі әбіттері де. Бөдейін дағын үлі әлігі жалдар. Оныты бұл қолуыра бейі нәйлек бағылықтара бұл правительство
бегине хелекпит багарар багатын турусар бутыгар бахатчы правительство ханнык бар министерство тигер госкомитетте болдун куратор бутын кытта холбора бугун хелектер беги күнайманны куракка бар бубатак боллак бетке ыксайбастык түгүлө дивит холору мен аттыбын беги улуспут куратор Антонина Борисовна бе госкомитет цена политика тигер председателе Кине беги нехилектер багары турасар бапуростар бутын бу правительствага бете хас бидди нехилек турорсугут бапуростарын бастан правительствага бу бапурос бүгүтнан нехилектерден кирбиттерин комиян баран олорго хайда улле көптөй ден ыкса сибастахтык комиян оноттон бегитин непосредственно багылыктар барын муннан баран колорунан мулугур 19 багылыгы бары хеги бу прос кайдах үлле жагаттен атон эми бебит испитер ырты хабут оннотон эсли кылбатак боллугуна улус багылыга онда бу куратор анан хелек багылык таратын бу прос бутун эле неткен багаратыбыт тон бидилен токтобакка этер боллохоттон үксүн бу хамааттын хелегер би хамааттон сергел бир улахан курорса нелене бит бопуруга уотунна газ уот кенникесе бу 16 аллах токон Оно было бары чогуллар. Сүз бирген намулугугар амбастыкынан камагаттын хелигер кийиде. Билин септе сүзбө хайба холбура газка натыр патрим настаулырбыт. Оннотон онно мен бу 12 лахтын дивин. Оннотон бу отчотай бу проблема турар. Онотта камсагандар ок бу батактар баалдар. Бехи холбура билген бу сага тараф нет гагытта билген Антонина Борисовна куратордун кытта группы тутпупут. Автомобилен курдуктах. Но оно итинде офсай тон улуу сере тахмыгар баарылар нелегер тахмыгар баарылар бакурустар бабатактар колбора бихиха уруккөттүгөр союз сагына тутуллуу бескозной газопроводтар баалдар. Олар боллугуна колбора отчолорго улуу сай 2-3 желаг бит боллугуна ондан анан оңулдан биле диаметрдера пропускной способностьтера агаяк ба булалар. Эбит онтон бу нелектен ийен улуу сатын бары тутуулара Албардара, ухайбалара, тутулланки нам барбатгар, хибилинги тругунан холвара, ухайбалара, тутур, те условия не кайнул, бат, беги олхтахтар, бат, мивал. Кем-то такой бат. Потому что, может, на олбалана бесплатно. Кога, эгер не ликтир барду, те условия. Это республикарный нам бар. Бар, республикарный нам бар. Это тохтану болар был. Он был на нам, нык холвара. Кемигар проектор бар. Ситочоттан макаган бута. Ахсаны гарома. Холвара кахайындары билди бетте. Он был на маннато правительство, хамбар эхеги сайка ян, сайка янан турдаган оттон кахайын билдинна гана мин мушство алан баран сақа тарафтын этлиги аска балансыга берен отчоңно үйбө качыта чыгысты барата биле содержаниетин кени баарылын билелехек беттен болбута. Анатон бүгүнкү күнгө эки вопростон бияка хамай проблемнай. Болон турат. Ага, сен билген күрөтчүсүн ки бияка, хап, онтон колбонокпут эстебит өтө кеханан. Алло. Алло, здраволарыбыз. Здраво, итигин бир бахаст. Бу усалдан улугун берен эхилегиттен турандаева Мария Петровна ден ыйтылакпыт. Бу улустарга, эхилектерге бир вытолстыва бут отчётун отчеттара сагалынан эреллер. Эка хартылар да. Оны мен... О, хартын келекте ахтар. Сөп. Бәриеге. Оны мен ыйтым маңны. Ола бұра урыққы сылларға кәтән көрдіққы. Бұ нәхилейнеттен көтөгілдер бапуростар, әтейлер, олыққы бір кирилері бір ғаны түхі болар еген примерні. Бұға қылы. Оны ол олыққы кирейді туақтан тұтылықтағы. Мақтал. Ага, сөп. Жара, улаққа кереді доқтын тұлыптағы, дәк бір ғанлар. Кеміне петемді, да? Жара. Мен қолыры бұйы бұл бәңіз сылының лейджен болды. Хәп, онына бұл өттім бұл бейеқі правилісті өтчөт әкелер егер, бастатан тұрын өттім бұл тұй қайыстымын өттігер, оғы ұяны тұтуыта, солым ұрута дейін өттім бейін елі немі тұрыр сәреті. Оны өттім бұл бес сылдырлерім тұқар өттім правилісті өтчөті қолыбыра келін өтчөттан бардаған өттім бұл бейі ұлыз жағалтатын күті белгілі әмет қолыбыра. Бұл бес сылдыр өттім бұл нехелені тұрарсыр бапырғын өттім үксін үже сетісті бетті. Бұл күрдік
Бастыга хылларга тон механизированный хотондору турорсу пут бигенелек. Ону убес улустута тон икки механизированный хотон бигенелек тутулдунна. Ону таханан микрорайон турорсу пут олы бетер тон уатта гаста асфальт солдахтен аспысылгыме үлага келдер дибит биген участок. Үчете бир ысылы хигер бар тутулды. Ох, бир ысылы вот это бу бес ысылы хигер ден. Бура. Бастан ту турорса бут ону правительстве биге сүбелир амалы бу. Пара екетин белемнен экспертизатына хардын ден. Очо биге утара бар якпыттен. Ону то би ол биреме бу холовара улугут төсөбөлө хам бар мыз биге проектын бартын белемнен бар мыз үлөр кемидер бу холовара быйыл болгон оттон билген то бар конкурсны документи белемнен мед быйыл холовара ого уямыт неме тутуу келдерге ме белеммит. Бул бете бу хасын үйүн уже конкурс билдирилген быйыл бит үйтө уже подрядчик билдиктерди. Ону то мен бар сүрдөх нарыла холовара парилистер келен сөттөк вопростору турушсан үлөр болгон оттон бартын тулан хепти. Hem bir dolar ama umnas solun kolabora bu emi turur supet bihin helik pit ortotna nahar. Çetin salgıç pıtır hep bihi bulan iti usaldan tan renkeliler onta hasın tiyeller bugün usaldan eti Stepan Sergdaya salatalar böyle kolelir bihi keller reklama kendinden keller tümek pıtır bu hakabana mı kapsı tiyeler bihinin bir gol. Сетерилек булас нехеленнега чотугар хеге туа хатилахти тугу багарулар тихатын багарагаты бу тугуна нехеге тилак саналак булак катна тенерен келен күндү көрөчүлөр бит. Көдө никото тагыс тогон сетте биге студия номер бит. Онна агыс 914 279 сүрбекке 612 ден биге WhatsApp номер бар. Онун саналар гытын листте олорун ден карап. Этеп битим курдук у салданга бастыкы бөлөк бүгүн үлөлөтө. Тан алдын эрүстөн агалап тирбичи бир алдын коротурулур бир алдын улугур у салдын улугурулур. Онан Степан Бияка связь, когда центр усалдан лухтан, спантулюш тюкеханен, я ханна хрт. Тюкеханен. Бию ханна хрт, ты бахас ты капсян хала. Тад бигун бияге, бо олони ушчи хатигар, ситерилля була сад чотон, иките човон тослетин, усалдан лухтан хала тебут. Усе бияге уш белок карасам бигун тос нехлиге кери дебит, о куду мин белоктар бигун танда маягас чаран. Бөйөрөктөргө сөздөн жана хегенеге тегестен киллерге сүрөттүк туура бу простарга агас кепсети өйдүктөргө эпетри берди бит. Мана та анан булана 2 сонун үс бөлөктөр бит. Татьяна Матвеевна Осипова ТХ-тын министрин басты кохол буячы кине үлөтүн бу эмиятын нехеректен дипсудук улахан нехеректен чиректей кудук нехеректен саналарда онна формат кепсети ду ити чотту отан формат кулланып биге чылым жолго таха оннук төрдөн рукуду төрдөн нөтөдө 5 минутла бирөнү часана часты минутла докладтары орбату бестелем түндө бирге сосномной улукан быйылды сити эле бите токтамаран жаны кытта элбек биреме бирен агасты кепсетиге киндер ийдиктерге эпиеттери бере сатат. Когда молодой кодек отреблен, ты хренжен он херкетен интриги, бо просто так ты хайсто тигар, когда бо просто киделлар, бо биеги илда хамат ашен Николаев бетен, салон ахсин этер паслави тигар, эпит бо үйсүрөтө үдөхөнө кадам берилиға диен, бо просто танхалан уанна жүкүха бо прогар киделлар о кодек саласи тимге холбонуга. Үлөхамнас правительствотан көмө бар болду деген бирөө бул просто оннан билдерин курдук дорогуя караста болугар бул просто кирелер фолобура бу оптимизация бу фишеска кушеске пуннар
реконструкцияларга, тупулуларга орнотон оскол вопрос айтылып, беш кайсара рефаһып, окудун бүйрө кайгетигер, кайсыдыр жыкырхага, эти нагар окудун кудук, офсай дөйдүнө интриге деп вопростарда жанхерге вопрос деп келеди. Көктөктү кыталар бит. А джен кафтахты кытта бүгүн колобура мен хеджибет бөхөлөктөр бер хама кычаута таки кадан кыттынылла ите колобура бете 500 түк эле 600 түк эле хне электр болуп бетер онну бир онтан такалы бир хам ки кадан бу 2-нче 19 жылдык стипендиялар булас правительство үлөтүн хүдан жана долгой кетелер үлөтүн ихтилеп дейти ханада этинде ки сахынын этер кыттакта эдер джен хеджер да мен кычокка Hedjet bugün öttün yürüyüp tahtı kolobura beylerin nehelektörün saydığıtın vapuru var eti yürüyüp tahtı hankini eti toğuz kılaskarı eti hüyüyün vapurosları var. Eder üstallar eder dönlük planlar vapurosu yıpıtlara hüldeğen verdiler. Onunla bunlarına mana tahanan dör herge bugün ödüyü rövüt. Bıyılgı hıl ulu kıyı hettu 15 yıllıklar anamıtı var. Eti tuğlamaya hüldeşe ağız kepsi diler tağıstılar. Anında sıyıtı kare bu bata beylerin ettilerden etkileri kildirerler. Kolobura beyge kıllar bıtıgat diye. Öt bakuruha onu tahanan bunlarına eti kanadattan adaskattan ağabı biz onunla bu bakurosları diye. Böyle bu bakurosları diye. Hüldeğe entereyine etkiler beylerin hanalarının canherge ağızlı getirirten kihastılar. Нугавитче. Себеп жанын кыржы бүртүн эдер жан кыттыгара бу олата эзергелле дойдуларын тустыры эдер жан болуктар. Жанын Степан Толевич Яхованна эн салайар командар улахан ситилер багарабыт салгы аяңгыт аргыстак болдыр багарып. Мактанабын бүгүн сибаскы так сайжуккар. Мактал болду. Мактал. Дети усалданга үлели хиддер барыбыстыва отчетуттан Степан Сыргыдаев чет министрствен министрин алайатчылар команда үлетин туганын көрсөттү бит. Бу манна этетте же колу бура Джон Бейтин турушсары итилерин берелер. Итинлик көжүстек топ сенин отчет. Курдум эле. Отчет көжүстек баулады. Тон колу бура ылыллар урактар окуунлар Бачи олоко кирилерин отон кии местетер таккан билсен жон хергелор кайдага ол урак жагал жайбытын оны туу көтөрөстөдөн оны кайда кынын туура тыкка көбүн же местетер таккан бу бихи алай ачылып бут билселдер каянын андыла оны гонату бихи жонну бут үрдөк үчүдүк турууралар бу про билиңи уркук эм болбатак үрдөк грамотныйдар оннотон нар бир түттөн көрдөйөн болбакка бир түттөн мен петнес бар ден колубура биги бу сылга урукка эки түттөн теңинен бардык бутна биги же түргөнүк тийек таяк бетен ол онно же саңар үттөр саңар уллар улдан берилдер ондон бу каяндагыны сөптөк кайыска нелениге провисса бете тиен көрсүтө амын адлак Себе се салгах бидер кој чекат тие детлери. Сте види тој кејане? Ало. Ало. Сте види. Ало. Сте види. Бахал сте хоруј. Здраво, баларо. Здраво. Тој кејане. Во ронајтан. Ја декија тараса ваделе. Аха. Дере. Сте види. Никитин Викторович хоруј дуго белем. Дере. Мене се бу од чотири тонламера олу се чуве битен тура. Нехеле не некоста ханум баларо булас се беше болара гаду чуве. Оно болла на мен колобрум бакир жага тулехет бухисинан танавар. Эти ого курдуксия на лахна тохта туакка орто диен чуве ду орто ду диене. Ота нехеле не мактанан бахи бала нехеттебе дежа Солурор гаде кытаатын ген алган туактан үттакка кая кая төрттү би дүвере көтөр ахты өтүп болла. Эти сен Аллахны токтотун диектин багырыбы. Мхм. Сеп мактал эрен келбиккер тетох жаны дине эти бу кеткен болла. Ата бу биги улуспут жалтадан отчетугар этинлик сен Аллахын танымете бипит. Колбура ол сенна тугар барана чөттүр курдук балыгыны өскүр жиңигер кидекке Беги жомусерге бит ток алгалактарын ол калгалары кайдак бехи туура деп күтүнсөбүй эбетер бехари күтүнсөбүйдин эди бүлкө оттон робот мен хана бар бу дойдубут халатата ону эми хептектик өйдөтөдүн сыналыбыт бу Владимир Владимирович Путин бетин послание тигер эми олуктак бени салайнини сайыннары канада хептектик бу конституцияга
полномочиялырын аттарын беги чиңетек бүтін нададен этен турар. Онан болуана бу джин нехлинені кітті нұруты кітті чугас, хама чугас былас боларына хевестен. Өсі саамалағын онына бірдіктіхін үлеті үтілдеден бігеріне біт. Онына этен турар бу нехлініне бюджет үттігер, бу осынан бюджет расходын үттігер кытты хитин би кеңетиқ тахбитте. Вот онтон бу отчёт нехленяга барын хитрилек була отчёта онно тухуланар. Бу кинлер нехленя бит чөпчө бу нехлекке ду улуска ду тох кылгалак бити оно кайдак би баарар бити ден иши хекидеге бити хегетиен республика бюджеттен төһө хатчы ол нехленя турушу бу просто тириде. Эми көрөк. Отол түмүгө кайдак көстүрү. Бу ордук жалан колоры бу мен турорсубут бу биге нехелек бит турорсубут билегин бут олла ден атта бу эти бери нехелектен чөй байтыга ипыттыра хайдах кыннак бутна биге сети хебит иде результат келер иде да анна булана мен этип барым бу улуктак нехелек халалтыктан хаглан уна төл булуктактан хаглан активнедик бу биге мандык калгалак бут уна маны баарын эреден булбакка Лору Бедрен, Тулеритенеми, Дмитрий Петин Курдук, Харда, Утар, Тенгер Лехи, Барбала, Нахол, Брати. Бапуростарюескетер. Бегу лубра, поскольку тарбутер проектная сметная документация надо было ребятьен, келен нехеленье ветерите вид. Он навыл на том проекту лухтах, бу отчего сумма так сарди. Очетур был на тебу проекту рога давай бару кемелю хайн, бирге булу хайнди. Нигнан бегу сувели хамбарам бу нехелег депутаттара тюльбу лухтахтара сюрюнян тон самая тон и никакуенге бу проблема лава школа валар была. Дик учудалдар Буквально тут у нас марафон идет, проектная сметная документация. Хочу мы ехать нагар. Он на миллионе кюхиском улюта. У хочу на. Тебе были миллион? Да, не не кюхи улюта, не кюхи улюта. Олгате. Ти, осе он ну было не не было, ади. Он на миллионе кюхиском улан, а раз биеги где дендеска на диспепит, бары Джон Ханата келен, тох бар, хелиги хигерулора чу, урукеттуер, тен баран, атен бускаду. Варакка дубран бүгүлдәчилә келен кыттыгыттыс бетте. Бос кола бихи бу кусник тарабыт бары көмөлү хайын. Онтон жети этергедлы улаты боллугына бихи жон бут келте дос колун тулагы табас дебеттер бәйлер кытты халлар булла. Улаты холуры үеһәттен жаһыйыны кетес бетте нехлинне бетте. Эте саглый турур. Онта келин боллугына ти жылы кайдак турут темете ол курду. Бу келин боллугына бу проект поддержки местных инициатив тем болла дебетте. Онно мие холура бихи нехлек, например, өрсылдарга Проблема лагате, ухты сибитин, опять кем я морфон на, он на меня. Ну родки. Все беги, беги, не все салги, как все тех пи, короче, любите и тылеры, когда ты мех похрую дох пут, а нам беги, нин, бега волны и тылеры, бутын, бирал рор. Аспасырыгы бу беге студия бутыгар хагас эфирге болан аспыт отчет түмегер Владимир Солодов инстаграм сирегер бу манны хагас эфирге тақсыр болан қытына бегеха келербит надуты суқ ден саналарын үлместі бюджен балдыра. Оттым бу орды кен улыстарға хайдақ болу ахеге ханалатыгар нехелек кет ебекке бірбутлыстыва бу манны себехінен отчеттура социальны сетименен отчеты етара Хайдах болу. Эгин не тухат елях хати саналарга тун лестинг агас тогос ю сон тюди кюхи сет тун тогос сурбекки алту ник кирин ямерге сурьярин ден ингравут. Вату биги студияга че итилары лаларовут тюрдо никету тагас тогохан сетте биги бастан кура че итилары лаларовут тюрдо никету тагас тогохан сетте биги бастан кура че итилары лаларовут тюрдо никету тагас тогохан сетте биги бастан кура че итилары лаларовут тюрдо никету Здорово. Ага, и стебе тут. Чурапчилуа. Арлах не гелеем балда. Алло.
Ага, и ты один из тебя бахалст? Маннек, это мне и нужно лето, мне кипенчага сутала муниципалитет, куле ливим бахалгнан. Он мин ханавар буллана, и киту хима канадцен калы канада. Нехлек, нехлек, и хинаге уленемия правительство тюттен улетине, мин ханалатия канаду ванна, осы республика денемесе, Ikkita hünakına hınalı kanada. Kolu bur bollana. Bir kere ne hülek bollama jomun götürse, gevin götürü toksana lahtırmasın bile olur bunlar. Ne sana var, John Hibli'nin akritesi, pravitesi o kolu bur diyeke. Toğuz klasta onurar o hücar. Balıyakıt ikkita hınçak. Eşi bötü et şugge bağır tutulluğu. Eğitigin bir ero halsta. Tahıgı tutulluğu diyen. Onluk bollana jondan astreniyeler oğuk bollan, konesine. Hebe oğuktillere çok kay bollan. Onun insanı var bunlarına askeri tetellerinden atıncağın yatı yılgı Respublika dünen öyle ülken yutunlar bunları. Çünkü öyle de bara sorarlar. Onu kaddak nar atıncağınları şöyle bulakını yürüyorlar okutu diye. Min hana var olayın mehleke yutunluğu et paralitesi tutun öleni. Atın sığına bulukta Orsa Respublika dünen atın bulukta. Kolu bu reti Sargıraya istifan ettikten min bandaki yeteriye herittedik. İkinlerge Kaçelden hübbe, iki tanesi hübbe çöğe tutulga tutullara tutulluğa da buharınlığa tebidi. Buharınlar diyen. Onu ben kadda koyurum. İki kere ki hırtardı bitti. Söp, renkel bir kere maktal. De, bu sana çinlik sınıf bu bar bu uktahtı çıldı. Tu hukukun bu hıtna kolu bura olan kördü kat olurula bulas. Kayıra hukukun hıtna durulula da. Onta oluqta beyni halaydını organlara kolu bura bir his 131 nömerde hukukundan. Oluqta bahalık onunla oruyon bahalıga. Депутаттар хебеттерге отчет турелденер. Ох, сыны бахаллара. Сыны бахаллара де. Ол сыны бахаллара мен ханандағаны қаямбатақ, хокуңға ұйылды батақ. Ол көмман Джон Бейте бағарап бұллағына оның сыныған кәлліға де. Сонда бүгін еще байтилар келділер, қолығы Никита Викторович дәтті. Бұйыл үліға оның практикалаты бөттен. Үлі бихиренер, әбетер бихиренмәттен қолығы. Білден тұрады, ұрылағы бағылыға петін көрдік. Бе таңаға бәр жүгәс тебет күдік әтелдер бөлді. Оның болғаны қолғыра чөпчу, мен нәхілек бәрді оқ өлі барды ду барбата дүлден. Онытын, ити әме орыннақ, онытын болғаны әме нүші өз қоғана бар, хүйісті істебетті әр бейді көрбет ұрдық ден. Оның болғаны қолғыра бұ кестел болбатақ, бұ правительствоға нәхілектерге хүдіп атақ жонлар әме бағдылар. Құлыбыра кендер меселетегер бұ үлі қамнаш қайдақ баратурарын білселдері әме ұлықан солталақ тен. Оның қаяннан ады? Оның жон қайдақ тұйға ұлырырын, құту қайдақ ұлырырын білелдері бұ меселетегер бұғарыларын ұлаларғар ұлықан күдістек боладен тұқ Келем баран отто правительство чото бу белога барта хепте хоро отчоттурур бу батак болади. Би проблемне объекттер бутун бартын көрөн истен иле характерден көрөн баралар. Динякти ток калга бар. Ток калга бар. Локтого ке тени тутуган уйбаны марияны ке тек сетен. Ити мена бар Instagram бу социальный сеть виде связнюңү отчот барарын би жөн мут бирэветтер. Манда келен утары атак тапсан алар интергел керсеттекте бидирасын. Ол отчо дигинен киллер бепитен бу бата колбура төхнөн элбек кийни кабабы отчонун чөй булла деп отта. Кимер командировка жар кимер тыга жар онун биги мектептер таккан эмне привисто отчо токтак жону кетте көрсө. Ону серге телебиен онун телевизден инстаграмдын эмне таксык так. Бу же чотор улук элбек тикирен жону же кыжык та түмөнмит өсө төгүл. Биги же сайдыга күчкө барык так. Sevi, çi sığının tuhuna emeği kuruyucu hanatın listeyi bağırır. İstebi, diyor ki hemen. Yarı bugün kuruyucular bitir bakteriyeller, telepiyon örgün olurur. Diyor ki hemen nefirge bargın. Ya bargın. Aha, diyor, raba. Sanağın istebi. Sanağın. Atın manlık hanım, bu manlık... Asın kabar bata hübbe çehü buldu, hübbetten tağıstadı. Тоа ефективно е витаволлар. Ол учотано би учотан матудиен. Раз и кое воллано беем манекетилакпин. А синка конкретно показателен нам баретактиен. Ортокан нас оготерење тоту барета солон орута и тоа и тоа пушчеши. Хана улеми се таксите. Вон чеши бече социјално-економиски показатели нам баретактиен. Е хатаје жавен дигни?
Джокускайттан. Правительство манна дюкускай корако олоронере тюльпен нюнге тох нюнге эти вопросы бахарарин мин иркатаб. Ну кого то манна он на ти дактерна о хамнас вопрос тру саблах тай. Вот он тох булай. Бу правительство чё то келер он аспат целга бу нехиле холвора тух вопрос келер бидин протоколун корендер. Бу протокол бу вопрос он тух оле ипутер не мечо тулдар. Эпте бу оловетер Кимеро Гоян, Кимеро Солу, Кимеро Газ, Ситими Хоботу, он был чоп-чоп-чоп-чоп-чоп-чоп. Холобро был, эй, проект сок, он пока в левом баку турадзе. Холобро был, я был, ирке мне Турсулу, Турсулу, Джон Рахната, культура бы где-то была, ах, снега, Олоха Кирия. Эти каз правительства отчетная Турсулу Ланкалладе. Ол не бихеха, ого гуяны кит бите. И кюс тюрде месселя. Беджестеха газ ситиме холобро был рынгеттен. Улете хагаланна. Беджестеха бетигер. Бувалана сюрбетен така хил булла. Аллата холобро бу бил турорсты мехил кирадем булла. Хонну, хонну. Үрскен нет бе турорсты булла. Ол бапуруха холобро кине. Бухылдарга хас бапуруха турорсты буккут. Улуска туа бапуруска идбитен. Оно бартын холобро келем баран келнер. Бо нелегке олохтоғы барлары репетилдер. Протокол олар документ кирер болады. Аны жаңа хаджетін туғына маңын алдыр ұрыялар сәп. Тоқтен, отчоққа хаджет жан составын көрі қанады. Жан тибекке ұлыс салаятчыларын хұрытын аралдар. Эти сұйға дейінді өнде. Дебетім, ұлыс салаятчылары тиелдер дейін ұрық барды. Құрылыстығын ұтыр ұлыс салаятчылар. Министерство труда дентритовар. Министерство бу социальная гигиена корористер. Оно хас бидди улуска, кини бәйте туспа управлениялах. Оно министерство труда бәйте жукускай кораттан бу кихикелбекке бу управлениены иттаде. Холбара бу олықтақ бәйбе кихивитен дебе күрдік. Оно олықтақ кадыбы хайрон кадыбы хайрон кадыбы хайрон министерство иттен холбара нехлек бары холбара бихиха тоты хайрон министерство иттен кілбәтлер иттен. Эми италлар. Оно бұланда холбара олықтығыр бөліққа арас-арас тікманды көптібен қалылар. Оно холбара онча кейкелер болар бұланы. Оно нехлекке бартығы тибекке қалар бұланы. Например, правительство Астава бұны әлекке маңды жонна келелдер. Бұйығыдың интересі әгетер бұпырос. Бар болдағыны, онны туханына ақ кейі оқ болды, әрдеттен бұйығы құлғыры әтәбет. Өзбі салататығар, онны өлі әуіп болды.
Вот он, бу, камыгая, халаю, рейхадзердуя, ветер, нарбирдю, хандалу. Бу, бихиха, холвор, мя, халаска, бихиха, уп министра Валерсия Жандоров, кедер, буйл, тёрдюсылын, кедер. Онан Ларибака, эти были, онан худая хочу я холубра кине, были рыне, туго жонг не хотят я дебитин, бартого год твох кид битер хоридан, а чо тура худая хочу. Онна хас луса я хас будерина я ну кедел дарод дукете. Холубра би я хангла слуху гар силай улари тураш. Группа халая чита, беля халая чита, он тон бары улари хотел. Олим меня навартон, бу улари бате меня хангла скруту булара би я ордук полете. Блин, что ты такой, как он был, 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 правительство анал джахал тахарарете, он был улус халататын кытта сөбілен көрсерете. Бу правительство отчетын түмігінен, нехелене тұрысуытынан, бу вопростары бігі бүкелер икетігінші он агасылга бахарабыт деп көрдің. Онан бола қолыбыра ол ары ордуп болар еті, тұм бұ аспыт сылға етіндік практика тоқтан қалбыды. Енегінен бола қолыбыра бұ хатаммаққа қалды. Олық үлгілері еқтің бұлады? Түттірі үргітілері болды деп мағаналы. Сәу оттан бүгін бұ нәлек олықтарын аттырыпты оттан бағылықтар, бұ ұлыс бағылығы кәлен отчет күджістеғын тұғынан әттелер, олата тұрыр сұбыт сыл жылы үйті бұйырналынан болбаққа, бұхен бір олыққа керен үлі барар ден. Оның бүйін кәлен жетті көтер мақтана бұд, оныттан бұйылғы чөт еме сетейлі ақтық ары болыр. Кәлер темек бұдер бейі жаппон кәнгі Күнді сақам кейті, ән жапон тылын тәуіләңі. Оттан әбетер күнні ақдай, күн тақсар дойдута жапон серен кәрі қуата бігігі сақабыт тылынан олыс үшуендік саңаран бәйетін білігінлерді өсі оны ағаған тойық тойын етінді. Бігі беріп сақылыныта, оны ақа бігігі бұм көңі сенелагар кәләхеджер үлін жіппет, бұм Москватағы Шепкин атынан үрдікі театралыны үшіліш шаға үйеріні хүлдер, манна бұйыл бігеге сүрбі үс үстужон мұт үйеріне кейрен бір дүділақтар бұд артыз болар едаға ұхуылла, тақайылы сылжалар. Бұйыл бүшілішені күтті сақа хере доғырду сығыңы бір сетін нәқті күлілі әбітен намно сәтті онсыл болды. Бұ сәтті онсыл ұстата аттақ соллақ хақа херін театралыны искусствуатын инекі көңі тағар бұд бігеге кен тұттыр артыстыр бұт верінден кәлін білімлілі қамны хеджалар, онына әдер көліні әтчәл біреген бұ сүрбі үс ұсты жон, ол егер 14-ді ол тоғуға күз болан кендер ұйылалы. Оттан келілері күтті Япония Токиетін магистрана Мева Анагихара, үйеріне рәбет Мева бұны үтчі қалышыскал тетраліне ұсколатын дірігінік үйретәрі, онына оны білері, Шепкен атының үлдікі тетраліні үшілішіға үйеріне керер. Оның Япония күйе сақа серен оғыларын ғруппа тұғырты бәхен, кенілері күтті доғырдығын үйеріне сылжар. Мева күйінгі сәнелігін бігі тоғыттыр тұмнылақ, тоқсынлық тұмнылақ сақа серегер атарар. Дәрі Мева бігі студия бүгін маңы көлді табағансыды керек қа. Добрый вечер. Здорово. Здорово. Сахалы как стареть ведь? Здорово. Сахалы влян, да? Берепепен. Чуть-чуть, только чуть-чуть. Мин сахатылин. Мин сахатылин. Учугейдик. Веретепен. Веретепен багарабен. Того. Того. Эреде. Ага. Того где-то хана? А, сахатыла. Наха симногастик, силастик. Ихиллер. Наха саластық, онында мінігістік кейілдер. Наха жүрдік аңырды. Наха жүрдік. Вот, алох. Сколько лет учишься в Шепкинском училище? Только один год. Вот только пока 5 месяцев пришел. И как тебе? Учеба, все-все интересно. Впервые в Москву приехала я. И, но в Якутии лучше. Лучше? Все-все интересно. Ага. Вот воздух совсем другой. И даже небо кажется другое. Ага. Да, особенно вот в деревне была я, Хоробут. Там очень-очень понравилось мне. И что ты там увидела? Вот
я была, вот там живет мой однокурсник, и он, у него есть фотон, я там была. Я хорошо помню запах фотона. Я вот так делала. И там видела коровы, лошади, еще курицы там. И все-все натуральные, очень вкусно было. Еды, вот особенно деревятина, мне понравилась. Да. Сырая? Сырое? Вот колбаса, якутская, из деревятины. Кровь? Танцы. Кан. Кан? Еще кёрчак. И еще что там? Да. А, масло, вот так. Я видела вот такое масло, сливочное, и очень вкусно было. И снег тоже другой. У нас чуть-чуть есть снег, но у вас очень мягкий и слишком много у вас. И очень понравилось. Даже плавала. Ходила. Ну, чуть-чуть вот так делала. А, да? Да. На снегу? Да. Не холодно? Холодно очень. Но сначала, когда я была в Москве, я хотела минус 50 чувствовать. Но я приехала, и сейчас минус 30, что ли. Больше не нужно мне. Я умру. Так думаю. Минус 50 не надо, да? Ну, не надо. Но когда, после того, как я прилетала в Якутию, потеплее стало. Поэтому... Эта республика очень добрая, я так думаю. И солнце, чистое солнце. Небо. Другое совсем. Да. Вот. Я ночью видела луна, и вот там круг был. И мне сказали, что это знак, что будет холоднее завтра. И серьезно холоднее стало. Да и я замерзла. И вот лестницы, тоже вот со снегом. Со снегом? Вот белые были. Я именно так хотела. Как на фотографии. Да. А ты слышала, да, про Якутию раньше? Ну, чуть-чуть, но не так хорошо знала. А теперь я мне очень-очень интересно и хочу узнать больше и больше. И вот для семью, я хочу сказать, наха кюске махтанабын, для вот тех, кто я встретилась здесь, Якутске. В деревне, вот семья. Моего однокурсника, еще вот все однокурсники тоже, они очень добрые, открытые, как будто моя семья. Еще куратор тоже очень добрая, она как будто наша мама в Москве. Она как мама? Да, учеба очень сложная, вот, трудная, но всегда она помогает нам. И почему ты же международник, да? То да, есть да, да. У тебя как бы учеба другая, а почему именно Щепкинское училище выбрала? Вот я училась русскому языку 2 года в Токио. И там я участвовала в кружке театральном, где студенты играют по-русски, русский спектакль. И руководитель посоветовала мне, чтобы учиться в Щепке. И так получилось. И мне очень повезло. Вот. Именно группа якутская, да? Да, очень повезло. Можно сказать, минджолох джопун кыйхабын. Сахаваларын күттіверінен. Учгейна. А на якутском языке вот сахалы тебе учили? Именно однокурсники, да? Да. Вот, мин хомус, он на сахаты лин книгетин багарабын. Хочу купить и хочу еще учить.
Ага. Это перед болдыр хумус бирактеп бите. Хумус тоже хочу. А то все эн алампаны интересы гребут. Тебе интересно еще алампа? Алампа. Я знаю, он же основатель. Но. Сахатеатр, да? Да. Сегодня я была в Сахатеатре и сфотографировала с портретом. Да. А почему, почему интересна лампа? Потому что день рождения лампа однокурсники пели песню. Вот. Урун Тулук. Да-да, Урун Тулук. Ремельбести. Да-да-да. И я тоже выучила. Такая красивая песня, да? А вы можете спеть эту песню? Да, можно. Да? Да. Тяра? А тебе стих качала, да? Давайте. Юрин тулу келемел бестур Маган тулу кередаластыр Ирастыра элемер пердур Дага юмали ереда догором, Илбагайди еречи чаган, Тока бага сере тора керен. Ты стоял, да. Каяндан. Так трудно. Олох, на хочу иди к Латинде. Это не трудно, это вообще великолепно. Спасибо всех народов Якутии, всех всего Саха. Спасибо, что вы говорите именно на нашем родном языке. Это очень трогательно. Вы еще сказали, это самый красивый язык в мире. Это вот это вот. И самый трудный. Трудный. Ну. А на русском языке, по русскому языку, вот, например, да, как учились? В университете училась 2 года. Ну, якутский язык мне очень понравился. Да? Да. А вот он понравился запах котона? Да, конечно. Да? Да. Хорошо помню. Да. Ванна, бу агас эфиргүл дейбет, прямом эфире мы здесь, да? Сахалы нахашудык саңырар дейдебет тербейте, есе хиттен таланнаха биттен. Очень хорошо говорит, и очень талантливая. Агальда болуқтун, молодец дебеттер, я хоть тебе поздравления отправляю, да? Молодчина сладкая наша японочка дейлдер. Бу, яха, бу көрәчілер битыталар. Ванна... Хомус тебе легче играть, ведь тебе где хомус тебе легче болеть, пиеги. Он на Инстаграме это харик, вот сах сеп. Нага японка из молодец тебе тер, бу нага чуге дек кепсир японка молодец тебе тер. Да, все саха херер кюте ведь тебе тер. Да, но яха махтал, бигун келен дюкта выкар, он на тон яха дробиане, жолохоргуно. Анна Юрьевна Катинова, это тебе счастье желаем, чтобы ты еще покорила весь мир и не забыла наш родной русский язык. Спасибо. Кенди Гарачилар бит, бугурдук, ишугай, керай, капсетинам, беги бюнге, беремни, тимы, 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 тим